Siyabulisa izicaka zenkosi otata, bulise omama, abantu abatsha nabantwana besikolo secawa, ndibulisa ibandla ngegama likaYesu. Amen. Kumnandi ukuba lapha. Andalwa endleleni endizikhosolangalo, andiyazi uba kumnandi na, andithethi ngoba ndisepulpitini, kodwa kumnandi ukuba lapha. Igama lenkosi malibonke bathandekayo. Soloko kumnandi, kuyinyweba ukuba sebudlelaneni babangcwele. Amen. Hallelujah. Izolo sivule ngamazwi kwivesi yokuqala neyesibini yale ncwadi yabaseFilipi. Sicacatha kuyo ke wena mntu ungekho. Sijonga incwadi yabaseFilipi, ivesi ezohlukeneyo khona. Izolo besithi le ncwadi ibhalwa nguPawulosi noTimoti, abakhonzi bakaThixo, beyibhalela ibandla likaKristu. Bathi makubekho uzuko, kubekho ubabalo noxolo kubantu bakaThixo. Sithi ke what is special about le ncwadi kuba ivula ngofefe iphinde iyovala ngofefe. Amen. Amen. Asamkela ufefe ke sithi ubabalo lenkosi Yesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelane bukamoya oyingcwele. Yabona ke obabudlelane, umoya oyingcwele ubuphuhlisa kakuhle ebandleni phakathi kwabazalwane, so that naxa sesiphumile laa ntambo yobudlelane bukamoya oyingcwele sihamba nayo. Yile nto kufuneke sikhumbulane emithandazweni, sikhumbulane xa sisenza izikhungo phambi kukaThixo. Ukuthanda abazalwane luphawu lokuba ungumntwana kaThixo. Amen. Thanda abazalwane. Mthanda abazalwane. Ungazenzi izifuthi. Ibe into esuka enhlizweni, taka ihlo. Yes. Taka ihlo. Umzalwane umntaka abantu. Into enibhayidayo nomzalwane uba umntaka ihlo. Amen. Jesus. Mzalwane, egama lithi mzalwane, thetha loo nto, umntaka ihlo. Nabelana ngenkaba. Umntaka ihlo lo. Yabona ke abazalwane bayadlelana, abazalwane bayakhumbulana, abazalwane bayacingelana. In fact, ubuKristu busekelwe phezu kwesixando sokwenzana. Khona izixando zohlukene, khona isixando sokwenzela, isixando sokwenzisa, kodwa ubuzalwane busekelwe phezu kwesixando sokwenzana. Amen. Jesus. Thandana, uxolelana, Amen. Jesus. ukuthandazelana, ukukhumbulana, My God. ukuthandanisana. Zizinto zobuzalwane ezo, zizinto zasenkonzweni. Abazalwane, abantwana bomntu omnye. Uyazi uYesu xa esakha ibandla ufika achithe ubumbi obubetween umntu noThixo, abuchithe ngokungumxolelanisi. Adlula achithe ubumbi obuphakathi komntu nomntu, bazalane abantu. Achithe ubumbi obuphakathi kwentlanga, ungabikho mZulu namXhosa namSuthu, ngabantu bomntu omnye, bazalwa yindoda enye. Nothi ngegazi nanyama, kodwa bazalwa ngomoya. Amen. So xa
asisithi uPaul noTimoti, they are mentoring each other. Athi xa introducer athi he is my son in faith. Abe engazalwa naye. Abe uTimoti ngowenhlanga xa umlanda. Kodwa uPaul engumJuda wesizwe sikaBenjamin. Kodwa athi he is my son in faith. Ngoba xa efika uYesu ufika chithe ubuphi ubutshaba abukhoyo. Umbone umzalwane umthande. And uthando lune-action. Umxelele ndiyakuthanda wena nje. My God. Jesus. Hey. Singabi nabazalwane abangajonganiyo. Ikuhluphe le nto yokuba ube nabazalwane ongabatyiyo. Andimfa bona nje. Idiqheleke lo language. Kufuneka umthande umntwana kaThixo. Umthande engathandeki. Ngoba nawe ungathandeki wakuthanda Yesu. He loves the unlovable. Akakho ophakathi kwethu othi bendiqualifya for uthando lukaThixo. Uvele wasithanda nje. Amen. Hallelujah. So xa sisiza kwincwadi yabaseFilipi sisithi sizayijonga le nto yo-mentorship. Siyithathela ekuthini igama lika-mentorship refers to ukudlelana kwabantu ababili. NobuKristu is about that. That's why uYesu esithi ndilandeleni ndakunenza. Follow me, I will make you. Kukhona a leader, kukhona a follower. We're talking about discipleship. With discipleship, kukhona a discipler and the disciple. uYesu uyidiscipler ungutishara. Thina singabadisipline bakhe. Xa uyisa kwa-education space kuthethwa ngotishara, kuthethwe nge-student. Xa isa phaya ebaleni kwezemidlalo kuthethwa ngo-coach, kuthethwe nge-player. Kukhona a relationship between these two. So, siyayidinga especially kwi-section yodata. Lo moya wokubanjwa koTimoti bebanjwa ngoPawulosi. Ngoba i-discipleship is about omkhulu ehamba nalo umncinci. Embambeke ngalo esithi masabe mfana wami. That's why umbhali kwindumiso esithi izani noNyana phulaphulani kum ndonifundisa ukoyika uYehova. Uyafundiswa ukoyika uThixo. Amen. Nkosi yami. Hey. And ayonto eyenza at a distance. There need to be the closing of the gap between the mentor and the mentee. Otata babasondela abafana bakhoyo ebandleni. Isitsho nje ndikhe ndangumfana kule nkonzo yayazi into obethwa ngumoya ungumfana. Ubawele nje nobethwe egxalabeni uxelelwe ukuba you are still on the right track mntanam. Ubawele nje nalaa nto unqonywa xa uzile enkonzweni. Kuthiwe ndiyamqaphela mntanam ukhona nanamhlanje, God bless you. Ngoba uninzi lwabafana basenkonzweni abanayisele balapha. Nkosi yami. Abanye bathukiwe ngotata babo. Abanye bakhalelwe. They come to church, they need mentors. Somebody ozakubamba ngengalo. Engazumenzela nto just nje ayifinishe the warmth of a father.
special njengabantu ukuqatshelwa. Nothing else. Before ndenzelwe ntoni nantoni kodwa uqatshelwa. Umuntu nje ntakasala akuxelela ayisiyo ndiyabona. Do you know why yenza uNathaniel othuke xa eza kuYesu? Uthe uYesu esiza pha wathi nanko umSirayeli enyaniswa yothuka nje. Yo uyandazi sonke sifuna ukwaziwa. Uqatshelwa. So uba abantwana abafana bangangena kwinkonzo zodada bayazi uba tyhini utata ubani uyandiqaphela. Uba sibizana ngeziduko sitya uncotshe ntsundu urhadebe ukhele umfanyana mani kumzame naye afinishe uba I'm part of this. Abazobhokhwe zokubethwa xa bengene enkonzweni. Sikhula kusithiwa sizibhokhwe ababaleke ukuthi osisi ngamakhaphetshu bangamakhaphetshu. Awunawuhlalisa ibhokhwe nekhaphetshu. Xa usenkonzweni unexhala uba I wonder yephi ivesi ezawutyilwa namhlanje. Baba ke batyhila uAmnoni safa thina. They need us. They need us. Manje njengengalo efana wami umhlemani. Umhlemani angconywe kuwe ubutata ungazikwenzani. Amen. Uzukhumbula abafana bayanconywa bangaphandle. Abadinga ukunconywa abantu. So xa ubancoma apha sube usithi mntanam ziphelele izinto zidingayo apha. Ngoba bayanconywa. Xa sebenconywa bayaxelela uba awumhle mfondini uyiwaste futhi. Yini umuntu omhlela akabe yiwaste? Phethe lo mjojo weBhayibheli. Makafike enkonzweni aqatshelwe. Aqatshelwe. Ngoba we all need attention. Ungayithathi into yoba inye ngoba they have a choice yokuhlala phaya ngaphandle bangeze enkonzweni. Kodwa for some reasons babona belapha masibaqaphele. Amen. Abanyanzelekanga uba babe lapha. Le nto ndiyithethayo ndiyithethi kubafana bodwa qha sikwi-context yotata ndithetha neentombi ezikhoyo. Zidinga ukuqatshelwa. Iithaveni ziyababiza, neegigi ziyababiza, ulife uyababiza. Lo mntu ungene ngala mnyango uphuncuke ezintweni ezininzi ezoba lapha. Udinga ukuqatshelwa. Amen. Anayi imali enomnika yona mntanam kodwa ndiyabona une-weight esikalini. Ndiyayiva le nto sandimdlalela mdlalo ne. Kuthiwa yintoni laa nto? Yintoni laa nto? Khwela mina apha bekhwele ngapha. Uba ndithobile ndinamandla uvela inyuke ngapha aqunise. Loo nto iyiyo ke. Kodwa we need to affirm them ukuba bane-weight esikalini. Basokole to take decisions zokushiya ibandla. Ibandla alinayo inhliziyo yokufukama abantwana balo. Bayaloyika ibandla. Ngoba izawunqaba nento bandaziwe negama lam. Kanti asinohlazo xa ubona ulo mbuzo uba mbani igama lakho mntanam?
Ngoba the sweetest word in everybody's ear is his name. Kumnandi ukwaziwa ngegama. Yes. Kungako uThixo esithi ndikubizile ngegama. Ndakwazi. Sonke sidinga ukuqatshelwa. Apha Philippians 2 uverse 5 uthi yibani nalendinga kuni wayenayo kuye uKristu Yesu. Yena wathi esekumeli bukaThixo akathi ukulingana kwakhe noboku noThixo kulithoba. Usuke wazihluba wathabatha ubume bomkhonzi enziwe wafana nabantu wathi ngemo efunyenwe enjengomuntu wazithoba waba ngolulamileyo wada wesa ekufeni ukufa ke kwasemnqamlezweni. Verse 9 kungakho athe uThixo wamphakamisa kakhulu wamnika igama elingaphezu kwawo onke amagama ukuze ngegama likaYesu onke amadolo agobe abasemazulwini nabasemhlabeni nabaphansi komhlaba. Sithi zonke ilwimi zixele ukuba uYesu uKristu uyinkosi kuze uzukiswe uThixo uyise. Elizwi lenkosi ibandla lithi amen. Kubani ophethe isingesi asifundele. You must have the same attitude that Jesus Christ had. Though he was God, he did not think of equality with him as something to cling to. Instead, he gave up his divine privileges. He took the humble position of a slave and was born as a human being. When he appeared in a human form, he humbled himself in obedience to God and died a criminal death on a cross. Therefore, God elevated him to the place of highest honor and gave him the name above all other names, that at the name of Jesus every knee should bow, in heaven and on earth and under the earth, and every tongue declare that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. To the glory of God the Father. Kuze uzukiswe uThixo uyise. Phambi kokuba singene apho ndifuna sitsibele kuverse 19 ndiyamkhankanya nje sibe sesiba siya kuverse 25. Uverse 19 of the same chapter uthetha ngoTimoti. Uthi uPaul phaya ke kaloku ndithembele enkosini uYesu kuba ndonithumela uTimoti kamsinya ukuze nam ndonwabe ngoba imetho iyonwaba xa kusebenza imenti. Amen. Kodwa ayizukwazi imenti ukufunctiona kahle imetho ingamvulelanga amathuba. So uPaul uvulela his son in faith uthi mamkeleni uTimoti zomthumela abese imchaza. Oh man, listen to this. Kuba andinamntu wumbi umphefumulo wami umphefumulo uvana nowami othi ayikhathalele ngokwenyaniso imicimbi engani. Imicimbi ingani kodwa umphefumulo wakhe uvana nowami ukuba ayinakekele imicimbi engani. Amen. Kukhona i-connection ye-purpose between the mentor and the mentee. Kamanye amazwi uthi uPaul unyana wami lo uzakwenza exactly lento bendizawuyenza. I trust him. Amen. Can we grow to a level where sizawufumana otata abazawuba trusta onyana but awuvela
ngifuna ukuxelela ukuthi uYehova ulungile mntanami. uYehova ulungile uyahamba nomuntu. My God. Bendikhe ndangagawe bona nje. Jesus. Ezintwana zikutyayo zindityile nam. La maqhinga onkantsha ngawo ndinkantsile nam andifelanga ndalapha. Kodwa mntanam ufuna ukuxelela into uYehova ulungile. Oh my God. Jesus. Then xa sowuyibuildile no trust uyakwazi ukuthi noba ukho uthi uzawuyinakekela imicimbi engani njengam. Uyadlula uPaul athethe Epafrodito uthi hey kodwa ke verse 25 ndibe kuyafuneka ukuba ndinithumelele uEpafrodito umzalwane wam osebenza nam. This is Paul speaking. Uthetha nebandla lithandayo ngoba uPaul wayenemfobe nemfesane ngebandla laseFilipi. Yes. Xa evala kuchapter 4 uthi kuwo onke amabandla endisebenze kuwo alikho ibandla elindihoyela ndihoya nangezinto eziphathekayo landinceda entolongweni landiphisa. Hallelujah. Hey, my God. Jesus. Kuwo onke amabandla likho elinjena. Yo, my God. Walisikelela ibandla. Yo. So bethuma uTimoti kulo akathumi nje akudlulisa ithole kunina. This is a precious church enhliziyweni yakhe. And uthi I'm sending you the best. Ngoba lo ndimthumelayo inhliziyo yakhe ivana neyami. Akazulityisa inhloya. My God. Akazulinikela ivangeli ngeiyo leniyaziyo. Utsho kuba umhlohlile wamfundisa. Awukwazi umthemba ungakhange umhlohle. Yes, Lord. How much time do we spend with the young people? Sibaxelela ukuba uThixo ulungile mntanam. My God. And uThixo uyahamba nomntu ngoba uthembekile. My Lord. My Lord. How much time do we spend with the young people in the church? And say mntanam ungandiboni senginxiba isuti ndisuke ebugqwayibeni ndancedwa igama. My God. Jesus. Uthi ke uEpafrodito umzalwane wam kuyakuhle ukuba ndimthumele kuni adlule athi osebenza nam athi umphumi mkhosi nam umthunywa wenu. Ngoba uEpafrodito wayethunywa libandla laseFilipi ukuba ase izipho kuPawulosi entolongweni. Jesus. My Lord. Zezi zipho ezazimenza uPaul akhulumane avuye entolongweni ukuba somebody somewhere is thinking about me. Entolongweni yami yokuthi identity ne-sense of belonging I have no freedom kodwa ibandla libhizi licinga ngami ukuba lindithumelele something. Oh my God. And lathuma uEpafrodito wafika uEpafrodito wagula close to uba ade afe. Uthi ndimthumela kuni lo mphumi mkhosi nomzalwane wam umthunywa wenu ndimthumela kuni ndicela nimhoye take care of him njengoko nenzile kuni. My Lord.
ngoba imetho umsebenzi wayo kukuvulela imentees amathuba. Imetho umsebenzi wayo kukujonga abantu ababuthathaka. Ngoba ibandla ndazi noba by default na yingqungquthela yabantu abalingiweyo nabalimeleyo. Yingqungquthela yabantu abahlukumezekileyo. Yingqungquthela yabantu abasweleyo. Yingqungquthela yabantu abanesidima esirhuqelwe phansi. Yingqungquthela yabantu abagulayo, abadinga ukuba lo onamandla namhlanje abazelelele ababuthathaka. Ngoba ibandla lisekelwe phezu kwesiqando sokwenzana. Nina bomeleleyo bazeleleni ababuthathaka. Nibathandanise, nithandanisana. May God help us, sibotata. Kwinkonzo zethu. I-right sifocus emngcwabeni uze singabhudi phambi kwamarhamente. I-right sifocus ekwenzeni kahle isidlo senkosi uze ungabhudi la okwenzelela ukuthi ikhulule ubhude phambi kwema. I-right sifundisa nezanto. Kodwa i-gospel is more than that. Oh my God. Oh my Jesus. Hey, simuvele kwi-area yokwazi ukuba udinga ukuqatshelwa. Oh my God. Thank you, Jesus. You are more than indoda ephethe indebe yesidlo. More than uchairman wotata. You are more than umdala. Iqapheleke loo nto ebandleni ingakumbi ukuthi singotata siwoyane imiphefumulo. Ngoba siyakwazi ukuqhuba iiprograms zenkonzo zonke futhi kodwa abantu bayafa emiphefumulweni. Hey my God. Hey Jesus. Once silibale ukuba kwi-agenda kaThixo kufanele ngoba siprioritize the spiritual side yonke. Amen. Ngoba funa nitani ukumkani bamazulu nobulungisa bakhe. Asithunywanga kwizinto ezongezelelwayo, sithunywe kubukumkani. Amen, my God. And ubukumkani is about saving of the soul. Hey, Jesus. Uba ufuna ukumnceda umuntu sumfundisa iprocedure, mfundisa izwi. Hallelujah. Oh, Jesus. No, my God. Ngoba umuntu akayikho iprocedure. Akasiwa nayo iprocedure esukwini. And do you know what the procedure is umuntu izono? Kodwa izwi liyakwazi. No, my God. Ukuthi appetite yesono emntwini. Jesus. Wakuthixo kwinkonzo zodata, especially after COVID, uthixo asincede sizazi into ezibalulekileyo. Uba umphefumulo wam ubalulekile bona nje kunesuthu elizimbayo. Yesu xa declare ministry yakhe wangena ngamazwi Nkosi yam ndimkile evesini. Wangena ngamazwi uYesu. Wathi komnceda ntoni umuntu? Ukubasuza ihlabathi lahlekelwe umphefumulo wakhe. My Jesus. Hallelujah. Inkonzo zodata ipriority yazo is about saving of the soul. Yo. My God. Yasibona ezinye zisizilekayo. Ukusinda komphefumulo wonke. Oh my God. That's why uPaul ndiqimba uyala omnye unyana wakhe in faith ogama linguTito uthi ndamshiya phi eKrete ukuba uzigqibezele izinto ezishiyekileyo adlule abayale ukuba niuhoye niukhathalele umhlambi athe umoya oyingcwele walimisa ukuba niwongamele. Oh my God. Jesus. Nunakekele
ke ngoba umzimba kaKristu yingqungquthela yabantu abalindeleyo. Ingqungquthela yabantu abazazi into yoba ndawuthi ukuze ndibe right mna ndibe sebukhoneni bukaThixo. Hayi ngoba iingxaki azikho emva, hayi ngoba ii-problems zam zise-next door, no, iingxaki zam zisekum, kodwa ndithi ndawufika kuThixo uphumle umphefumlo wam. Ingaske ke akufika lo mntu uze ebandleni ngethemba lokufumana uThixo, amfumane uThixo. My Jesus. Oh my God. Angafunyaniswa izongezelelo, afunyaniswe uThixo. Oh my God. My Jesus. Ngoba uThixo usi-specialist sokulungisa izinto. Ayiphendula imibuzo engayiphendulanga. Just njengobukho bakhe baphuma abantu be-right. Oh yes. Oh yes, my Lord. Jesus. Umuntu ongena emandleni wahlangana noThixo uphuma ngoba eyazi uba ndisenendoda ehluphayo kodwa aphume engqiyaza kumnandi. Hallelujah. Yes, Jesus. My God. Ngoba uThixo is not a problem solver. He solves the problems by his presence. Anendiva kukangaphi usize enkonzweni unengxaki uphuma unengxaki kodwa uvuka kumnandi ngaphakathi. My God. My Jesus. Ngoba uThixo akafunctioni njengathi. uThixo akafrustrate us in problems. And uThixo akakho business yokuphendula ii-questions. How many questions onazo since wakholwa kodwa uThixo akaziphendula. Kodwa ubukho bakhe solves things. Yes. Oh. Jesus. Hey. Hey. Ukuba besinonika uThixo unike nje uThixo enye nengizawusombululekela. Yes, Lord. Yes, Lord. Do you know abantu xa benikwe uThixo akuleqeba nakwizona abazenzayo? Into onikwe uThixo akaxelele into yoba yenziwe into ethile. Kwii-sessions zotata wanga uThixo akasenza ukuba sihoyane imiphefumlo yethu. In the morning besifowukhase kanye kuloo nto ukuba amadoda asengxakini, amadoda anamaxhala, amadoda izidima zawo they are tarnished, zirhudelwe lidakeni amadoda. And do you know uba isolution ayilelanga uba sithethe nje, ilele ekubeni sinika uThixo. Ngoba xa ekhona uThixo siyabuya isidima nomoya wokusiphatha kakuhle, nomoya wokuncedana, umoya wokuchebana induma njengamadoda, umoya wokuphululana.